عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. معزز حاضرين مجلس، علماء الكرام، murabbiyan ezam, mastor, aam musolman bái beradar, beggún bála asó buli acá gorí, Allah taala beggúnore hosne sáte raké. Aijja emon ekkán añárar Rohingyar mustokbol, Rohingyar mullukor zindigi cúndor óibolla Allah beci durud kurbani di hosto gorí mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor, añárar házirire Allah kobul gorí lou. Allah añárar mehénnotore kobul gorí lou, joldi kintu añárar hók gorí, añárar decór mazé fari félai. Allah toufik enayot gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái, ar hotá hoitó tamam Rohingya koumore hotá nai message dibolla sai, añára ódin insan, pura duniyar mazé zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or mazé ham gore zedún asé, beggún insan. Tóile tamam duniyar insanottún dec asé, zomin asé. Añára cúdu Rohingya koum uggwá, zedún añára insan tará duniya. Añárattú dec accíl Arkan, Bormar Arkan, yián añárar dec. Házar bosór decór mazé añárar Rohingya koum hókumot goijjé de asé, rajniti goijjé de asé. Añárar uggwá eriya Thailisa buliyóre, Thailisa card, ID card, nusulli card, Bormar fura koumore dil de 1957 mazé, ei beggúne de añárar koumore dil de asé. Yar baade Bormaye Moge añárare bohút genocide gorí, añárar ducmoni gorí, eke baade step by step zulum goitte goitte añára Bangladecot hoto hoto añára refugee óiye, ebar añára 2017 zodi, 2016, 17, 24, 25 or mazé añárattún beggún aiyé Bangladecor zominor mazé, añárattún asé aiyóre fana lowa foijje, refugee bana foijje. Tóile añára duniyar dec sára kome hoóde, pura duniyaye añárar Rohingya buli hoór, añárar namore, añárar dece, dhoóñr dhoóñr boro boro high level or Rohingya situation ore conference ókkol gorér. Ehón 30 tarikor mazé zibá goribo, ibá pura duniyaye uggwá Rohingyar nam loiyóre, Rohingya uggwá koum duniyar mazé asé de yián ore, Rohingyare genocide gorí decottún durai de, yián ore uggwá conference gorér de, yián or mazé añára beggúne cúkuriya gorir. Allah taala añárar, tarár mojlisore kobul goríyore, añárar issue añárar mosola hól goríbolla Allah beggúnore toufik ata gorouk. Yar baade añárattún e hotá na perecan, e hotá beci asúk gorir, tará añárálla bibinno dóronor thaime thaime Rohingyar issue ore, Rohingyar situation ore high level or conference ókkol gorer. Yar age to añára Cox's Bazar mazé, 25 tarikor mazé, August 25 tarikor mazé uggwá high level conference óiye. Ibár mazé fura duniyar numainda ókkol aiccé, fura duniyar ambassador ókkol aiccé. Ar dhoóñr dhoóñr signboard or mazé Rohingya buli hoiyóre leká asé. Te aijja, te mujrim dilla UN or mazé gorer, ibá fura duniyar organization. Te UN or mazé Rohingyar uggwá high level conference gorer de yián or mazé zulum háiye koum Rohingya, zitara genocide háiye, zitara zulum háiye, góror mamalare góror girose buzibo de, Rohingya ókkol Arkanor zulum háiye, zitara refugee camp or mazé asé, ítara ki zulum háiye de, ki hosto háiye de, ítara dilor mazé ki ocanti asé de, refugee life or mazé ki hosto asé de, ki tara lage de. Aijja zodi world international community ókkol, organization ókkol, endilla UN or conference or mazé Rohingya lla high level or conference gorer de, Rohingya issue re, Rohingya turunkar future program success óibolla, kamiyab óibolla, tara meeting gorer de fura duniyat lagiyóre. Hé meeting or mazé, hé conference or mazé, ar Bangladesh refugee camp ot zodi 2000 manúic zodi zaiyóre, añárar zubane, añárar halotore, añárar situation ore, añárar ki guzorer de, ki muckil asé, yián zani hoito óile, Yián beca beci behétor óito, beci bála óito. Ar fura duniyar organization ókkol, international community ókkolore, UN ore, OIC re, zeddúr fura world organization ókkol asé, beggúnore hotán request gorír, e hotán aroz gorír, ar oinno mulkor zodi héndilla request óile, ehóno zodi hálot táke óile, ehóno zodi añárar kessú numainda, añárar Rohingya represent goríbolla, onora zodi mataiya meeting or maze ekzon ke házir gorai faro de, yá beca beci cúkuriya óibo. Mulkor héndilla zodi hono conference óile, zahor zagat Rohingya kempottún, Rohingya numainda ókkol foóñsaibolla, ete invite goríbolla, onora aroz gorír, yá beca beci Rohingya, fura Rohingya torfottún, aijja asé onora yá dorhas gorír. Acá gorí onora e hotá zehóno rakíle, mulkor moto amol goríbolla, Allah tofik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.